Daithar Government Model College Principal Dr. Dipok Kumar Bora Karbi anim supia phan chulang rem tet alam kia puthak hampang songatum phirang kia mai kangni. Being tia hawara towar kehinwa jok rat thur pak towar kaselampon. All Hills Tribes Chamber of Commerce and Industries Atumpen West Karbi Anglong Digital News Forum Masahemalong phirang kia mai kangni. Nitroxia Parman Okireng Cricket Tournament Misen Pen Pachunpon. Aprang si Birta kilara do anuphan kardom pajirlo kardom non Birta than jebang sami ojang terang pi non arju ikha Birtang tonpe. Daithar Police Station ke parlo Daithar Government Model College Principal Dr. Dipok Kumar Bora bang artaningkan Nitroxia Karbia Osopia Panchulang rem te alam kia puthak aruni phaisir ke parni case ing long pho WKAJF AI SKU Lapenki KNYC atum chelang si case ing long pho tiripia sa hemalong phirang kia mai kangni. School college mati lugacharlia hemki isi kang thira hemateng athila soi hemalong pen kicharlia osomaratum arling ki thi nangmanpo lapen la soi hemalong ki than bang atum ki arnam ateng sonlo. Bonta Daithar Government Model College Principal Dr. Dipok Kumar Bora bang toklang ke than jikali kaheng donai akam muni ratum kang thok riasai meklang no si choklem thurong lo. Giduk dat Karbia hema usupi ingdeng krisi kacharli ahot pen Dr. Dipok Kumar Bora ahemsi dodonlo. Bonta Dr. Dipok Kumar Bora aning kahing nodak amek kelang nodak ajok laso usupia phan ther hapensi kedamtang surihinira ingkoira pho aning kana hot pen chulang rembom. Bonta a usupia bang kiduk dat ajok majok phanta chethan hai hiderlo. Bonda kedamtang arni Dr. Dipok Kumar Bora pen laso usupia phan chulang rembom ahot Dr. Dipok Kumar Bora asupi abang video endun pen apaya phan chethan derlo. Dr. Dipok Kumar Bora asupi lason ang thin chipat hi pen ki claim hai pen Karbia usupia phan der chat pusitami pajok ponlong apot KAWJF atumpen Dr. Dipok Kumar Bora asupia phan kachuru pajirpon. Came out only when his own daughter saw that incident. His own daughter only took the responsibility to save that girl. So thanks for her daughter. Thanks for the daughter of the Dr. Dipok Bora for saving our child at least, but not at the proper time, but at least she has the courage to save our child. For that, we thank the daughter of Dr. Dipok Bora. Dr. Dipok Kumar Bora kiduk det a usupia phan meklang no kachuklem det a phan posko aron pen soda ka kang sai pivek nangji lapen Dr. Dipok Kumar Bora phan principal pen kang than chot kali akai si school college a hem anta padam long lidet nangji la so putha kedam tangar nita KAEC education EM Richard Dog bia phan pin puralo pajirdam etlong lapen a hok pet sodak akang sai kilong Japan kang tu yang deng anta lampali dam pupusi kes itiripia mei phupen ningjepon lalo non hula sorting ben langdam langde alang li phane pokso ek si pabon begnang po as per 2012 pokso egating ben alang li phan la sorting si pabon nangji la pen alang li phan ge terminate nangji suspend bu jota kali je la somunit monon phi choklem kredeji pu bang nelitum ning ketedam awe kasi alang li phan bangke nelitum high command director long sidame alo paleji je alang li phan terminate nai lapen song bong ben nelitum alang li phan women commission long sidame nelitum women justice atumpen nelitum chelang ben se alang li phan against Guwahati long sidame nelitum idamji kasi alang li kachoklem joy pen ke ther ke hapen lok se alang li aningkan kapale lasi nelitum la solong bangen elitum councilor sorhan tame tumi memorandum pidam la so teng men si alang litum tame un andang ke espar lo alang litum tame nang sirabdum po kasi Karbia tu methang long ria long
amat kiduk det a osupiatum la son lam ki chichak nang bom lang la sila puson mek lang no kachukle matuma phan ham phang song chot kali karbi ang longarat do an thurpak si ahok pet kangsai kilong japan chisong ponang pom FIR pichot pen kora long lampali chot ki chokchi la pen lang dunding pipi ke chokchi la soput ha gradatum anta RDN pongsi ahok pet kangsai kilong kipithekji aphan kilang dunchari dovek nangji lapen ahok pet kangsai longvek nangji pusi KAWJF tiripi amai phipen ningjepon chun vek na yang denga la lo ain mate lo en order mangke katumi yang bong sipari denglong lo hala tum mangke mithang arona tang pensi claim bonte tumela so kam ke claim no mangke tum RDP do nangji rata am phang song dat kali political party dat kali rat tum same tum RDP do nangji ajara long same RD ki pidu nai nge lalo itu advocate hekse pidu nang ko lapen statement an bang strong pidu nang ko lapen report mukha a hok a report bang itum pidu thek nai nge lapen la sana thak si hala kisung ki po vega o so bang ke lake alam si pini si ki klang atumi si ki klang jo akisung ki po ke lake damtang aning kan 2025 aning kan ki po hala pen non talk lo sita arta da pamuheta ningge lo non da than ko arta dhala se ningan proxy bela ante ningan proxy bela nglote alang like aphai ki jum arta ke di proxo ek ki bang bukulo english ke ta so ke sabong angbong ateng benyo si punishment long nai pulote la ke thedung punishment le la so penam panda gali tum khei jan tilang sele tum ke karbi khei hala tume kupinia khei la so atrocity act dolang hal hai penda lang namlo pote tum RD bang do o tame la so RD ko an poni ma kalake law and order tum tipari teng ponno la so lo e tum bang pressure pidu nang po sera po nang po lan sia kang sai ki longji pini press mi do pen jut ko pen FIR pidam pen pa intamri tu pen na rekonani ko women ko police phan lam ha pidam na jut ko hala gali ake judeti kiri tum mange sera po nang po lake o mane pini ke press mi do lo ke se pen justice forum KNA aku tum do chal lagali do ka beta chirap don melo RD pidon melo lasi hala kang saya bangke itu bangke long bag nangji alang ni the principal pulote lo ke thek bang ke thek nai lo itu nge la khadam lo kunane CME minister bangke nikan phosi tum sar hang jodi kelimala ta education along ke thek asar bangale ka kai lo mati lage itu manda meng pati char mulo kente ante la tum nyong sila son ot lang lo choklem pulote itu kupilo akha do lang kupilo itu inin ke thek do lang ke hala so lam lo lati lang li phana bangke ke thek the ke ap e lo ke thek binong lo ke hala doctor putala DR bang ne DOG bang ne jinge pinlu no na teng ot lang no pute DOG bang i DR bang i dene indo la nang deng sido la si alang phan bangke okol daitor model college pen tot kali alang li ke education mate lo than bang a hem ke alang li pa phan ke pa lut nang ni lo ate pini ke modern college daitor long proclaim to hypo next college or fund transfer ala so college on proclaim to hypo lake kasi alang li asa kuri lo ba alang li kam to claim ke alang li phan bangke education hin bangke atu bang en khan bek na po council tum handal ni tum tuni rilo council tum long aja kong kan ma ke do hala director office tum long pono asam long pono hala tum ta tuning ri na po nangli tum jong si sorlo phan kaching hon vek rada phan kaching hon ke the binong do kiduk ke la aran phan kaching hon binong ok avi jakong kamatha do pulote non la sabang so kya sabang ke ahoka kang sai long nang tum sira pono rong rubalong ajat kaching thura sai amole klemponji pusita mi to warabang ke mi sen bang akinang solo to warle hinolo polote e kaching thura sai amo ki klemponja phan katikup do bekji bonta karbiang longangkang along to war ke hingno pen radatum kisung ki boy kachichak ahawarsi ki ongla lasong si dipu elisiang kang langhin emisi ke parlo langhin hithi pen langtenga hithi an kedam atowaradak bhetapara gomarito biingti lapenki hati khuli larong pli atowaradak kilometer pho laso atowar henupi langbung inghan saidi laso atowar la anak henota kedam tang kongres sarkar tumta silam pipi lapen non BJP sarkar barim dipu LAC MLA bidel sing ingleng phan batai chuning rialu pajirdamlo
bonda piniar nianta radatum la so tomar ka hinosi chichak nang bomla non barla porahot usomaratum school kedam kewang aphana kisung dokoklo lasila so akisung masapso kijoy mucho jap han pusi bi ingtia ronga radatum pen patropi ponsi idona long asap sap tangka chirung pen la so towar selampon lasila so towar prabjin pen nang selam pivek tha pusi ronga radatum ki bom dipu KAAC MLA nisu terang pi KAAC CEM mati MLA Dr. Tuliram Ronghang la pen ki EM Billy Mohon Khaglaria tumaphan kachuningri sila so towar hak min tu bene non pomro hulo bosor an nitum ta kam ta chira bun bom lo sita ako aleng the tum phani em atom phan sita tum donai bom lo je si non election aprang sita la sini tumai em lo keri em phan ta dak wan si towar palang nang sini tum hang lo sita mo pinang lai ne nang lang ne chini ne delo sita ni tum kya batai ba ati ba sarkar hota ni tum aku tikuri ulo ako la non school somara tum punoi satro satri master tum punoi kado mane la ken rut pinak ma tidi langhin pen ekdam han inglong la so towar ke inke keng taking u aposi la master tum heto goda heta hesa rang pulang nang ni tumarong towar bonai pu pruti ni ngarong no ni la si ako ni thama hedi sini bangke ni sla somhan hang lo ki tini kata ningin pu kusini tinta pu dun la si athe nono bang prang bang ke towar aphana bang ke nanglang pu kusini nga khalo sarkar tum phanta ako application sitala iam tum phanta ki bom lo he la sini lam kang to no ni thik All Hills Tribes Chamber of Commerce and Industries atumpen West Karbi Anglong Digital News Forum sa Himalong Pirangkia Mai Kangni West Karbi Anglong along non uvikimi atum rakki ke chupen ke pajok pon thek japhan la pen rakki ke chu atumaphan si kelang pon japhan West Karbi Anglong along District Additional Center la pen Rehabilitation Center biponangji la pen West Karbi Anglong along angtan pen kewang atum Chokli malu abi pin pen ador ke jum pen hormu hortar anparta kereng et marara pi ke pon atumaphan langdun charisi pangton nang jipu aputhak West Karbi Anglong SP lapen DC aphan chitong damsi pin puralu pajirda Laso puthak West Karbi Anglong Law and Order atum penta chirap chitudun ji aphan lamchak chipidun busi All Hills Tribe Chambers of Commerce and Industry Chairman Rangsina Be Meipu Kongchun Bang lapen claim rapet atum pirangki amelong pen ningjipon Basically kemang pon kedera illegal transportation law lapen gambling like heavy law educational and like environment henupi law lapen want to say that here transportation mane illegal atum corridor pen la so market black channel pen atum kisi mana bostu atum drugs one day main ke business holder la trade atum mane business pa main opo ini gari alon thap thor kale te pini cheno gari alon thap thor tire alon thap thor pen la hole si ke chu tum ban industry ave pute si sponsor ave pute la bostu ban abi dode jaji stamina la so postu ke dela sina itum bang ke environment ma mi pindu itum West Karbi Anglong da red land ke hamre da tongka muka baithalang su da kheruni enu pelo mere atmosphere ke mana la hui chi hung det lo se la hoi tambe itum a corridor ba ke ne pon thiji mana media tum tan ke mi sentence tamila tum ke lang sari pon pena lang tum itum environment ke mi je fan la so pata ni tum mi monana mo jongpon lo lapen basically la illegal transportation la border corridor tamen ketam ani hanaling si dare ke lot me dare namang putsi sop na lang bodi lang for ani hang si claim ji la som da pine ke claim de kai ni molit me dum phandang kapathi kai ne ke rep te kai ne son suri ke son do akemang ke stami businessman se tum ke ma ka ke ke pine ke nam ji stami arlo bang planning bang on pipi bang bahera pen ke bang business tu asi anita mi tum tame all tha tum komo tum media bita ke lang chari phani tum sa chuni ngi lo dai ban tum le subsan me ting vai lo ke messenger phan nei tum ai nos pare tum hills area ke messenger phan tum simang pon Okereng K ten house pen patur piponsi enrosing inghi stadium patwa klamalong nitroxia parman night Okereng cricket tournament kedamtang aruni phai hini pen pangcheng pongsi kedamtang aruni phai nerkeparni angdungiti pathupon habar keha dujukha pen lolit asam kamandu timatum angdungiti pathupon lo
hawar ke ha dujukha tum ke thek muchodajok angdung kitita chepahai pondetlo labangso angdung kiti ke pathu ponalong aluhiaman pen em rite singhi dokmoka pwdje gulap kro k ten house hempu toni inghi lapen ki kaprek man pen ki dotum chitong nong si angdung kiti mesen pen pachun pon Koreng Sports Association pen ketalon pon pini final match laso pini ala nis dojoka la pen dak longni dalong Assam Commando ala training hadak campaign nang cepati dun pini ke hai pon mangke nis dojoka la sealang li tum handa choro la sedak Koreng Sports Association along ke cerap ke ceto pen alang li tum chingwai chingsai pen pini night cricket pu alang li tum aning ke hang pen la pen dak alang li tum anso se sports culture pa develop ji aphan alang li tum la kichi si ke chedang ahut sita melo nili phanang than lo la pen nili sita melo on ana bangke alang li tum pen cerap cetu dun long lo la si dak okreng ha war la pen dak nomati ha war ta cricket abang aning hang do la si nili tum menang ke theke ding atum pen chingwai lo la sila sona avar sai ko sonji non ke bang jiarni ki piponji apan ke nilitum sita mela bang ke aporateng pen nilitum matha pon po la silitum Karbi Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang alangli sports culture putha ke pa develop ji pan alang aning ke hang la penda alangli Karbi Long tami along sita melo alangli claim pon lo si non dak nilitum na ke theke ding atum pen chingwai lo je ilitum non ke bang jiarni se pini cricket si ilitum dak ke talon bola si non ke bang jiarni bang ke nilitum football ta melo night football so aputhak ta melo ilitum chingwai pasikon po si pini arni abang ke final match si dak ke bang atuman phanta melo audience atum phanta ninga klong ben choro lo si anso si ilitum ke claim ke dam la so teng pen dam lo pul ilitum dak mesen a player bang ke thek ponlong ji pu ban ning theulo Pini Abirta lan si kang ton lo kardom